ezingenayo. Umntana oyintombazana ugcine ezibulele ngenxa yodlwengulwa ngomnye umntana, which is i-rape. Lo mntana osepikitsheni ke nguSesethu Enhle Mboza, una-19 years. Ubefunda esikolweni iYunivesithi iNelson Mandela University, i-NMU xa beyibiza. Kuthiwa ke lo mntana lona uye wadlwengulwa ngomnye umntana oyinkwenkwe ongumfana. Lo mfana ke uqikelelwa kwiminyaka eyi-21 years. So lo mntana udlwengulwe ngulo mfana, ze ke ngoku lo mfana lona wathini, wabanjwa. Ekubanjweni kwakhe ke apho ingxaki yaye yaqala khona kukuba uye wanikezwa ibheyili. Khange ahlale ixesha lide ejele, uye wakhawuleza wanikezwa ibheyili. Le bheyili ke yile khange ihlale kakuhle ke kulo mntana oyintombazana, kuba uye wayibona as ubana lo mfana akayibhatalelanga le nto ayenzileyo. Ze ke ngoku loo nto yamkhathaza ke ngoku lo mntana de lo mntana wade wathatha isinqumo sobana makazibulale. Ekuzibulaleni kwakhe ke uzityise ipoyizini, akavuka kwayena nje. Kuthiwe kuvukwa ekuseni kusiwa kwirezi yakhe, kwafumaniseka uba kuyankqonkqozwa akavuli, kuyankqonkqozwa akavuli. Kodwa ke ngoku kwaphuma ivumba ke ngoku, khona ivumba apha erumini. Eli vumba ke ngoku ladala ke into yobana ke ngoku uthenge ugqekeza umnyango. Xa kufika seswelekile nepoyizini ke uyabonakala nantsi. And ke ngoku into edabe kuthiwe uzibulale ngenxa yaloo nto kukubana kuthe ukuphuma kwalo mfana watsho kwa ezitshomini zakhe uba akayithandi loo nto, iyamkhathaza. Bathi itshomi zakhe zisaqala uyithathela ingqalelo wazibulala. Kwacaca ke ngoku uba uzibulalele eyona nto azibulalele yona yile yalo mfana, ayiyongo le, azibulelanga enye into. So ke ngoku kwaphela ke ngoku seyinto injalo. Ungalibali ke ulayikha, ukhomente, ushere, usabhskrayibe. Please usabhskrayibe, ungamameli nje ungasabhskrayibi, usabhskrayibe enzele ungazuphoswa zezinye ii-videos.